Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Issittormiuaqqat. Aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Ullumikkut tassa corona sammingaatsiartussaavarput. Maali illit corona pillugu nalornisoornikuuvit? Ja, corona pillugu nalornissuteqarnikuuvunga aallartussaallunga Danmarkimut. Imaallunga suut piumasaqaataappat, taamaammat nun.gl iserfigeriarlugu nittartakkatigut misissuinikuuvunga suut piumasaqaataanersullu paasillugit. Illit arlaatigut nalornissuteqarnikuuvit? Ja, nalornissuteqarnikuuvunga. Kisianni imaassinnaavoq aamma isiginnaartut ilaa meeqqat nalornissuteqarnikuusut. Imaassinnaagami ilaasa nalusimagaat kammalaatitik ilanngeqqusaanerlugit, imaluunniit aneeqatigeqqusaanerlugit, imaluunniit qaqugukkut atuariartoqqusaanerlutik. Ja. Taamaammat tamanna paasiniarnikuuarput, tusagassiortunut katersortitsinermi meeqqanoortoq tassani apersuiartulaarnikuuvugut. Pissanganaq. Tassa ullumikkut tamakkuupput sammisassagut. Isiginnaarluarisi. Tikilluaritsi meeqqat, tusagassiuutitigut aggersaanitsinni tusagassiorfikkut oqaloqatiginissaannut tikilluakutsooritsi meerannguit tamassi, tusarnaartut isiginnaartusilu. Uanga Paneeraq Olsenimik ateqarpunga, meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnerullu naalakkersuisuuvunga. Ullumikkut qilanaartorujussuuvunga apuussinissannut ilinnut, ilissinnut, taamaattumik imaat maaniippunga oqaloqatigiartorlusi. Siullermik tassa nunarsuaq tamaat tuniluuffiuvoq coronami, tassa nappaat covid-19, corona, immaqa tusarsimassavarsi tamassi. Taamaattumik killilersuutit ingerlapput, soorlu assersuutigiinnarlugu qanermut assiaqutit, aammalu errortukulaneq, spritikulaneq suli atuuppoq, aammalu ungasissaagut inoqatitsinnut immitsinnut illersorniarluta. Taamaattoq, taamaakkaluartoq tassa taanna nappaat corona imaat ingerlaartorujussuuvoq tunillaassuilluni. Taamaattumillu aamma napparsimalersut amerlasoorujussuupput, taanna corona nutaajugami uagutsinnut aamma nunarsuaqatigiinnut, taamaammat napparsimasut arlaqarput. Taamaattoq qujanartumik aamma napparsimareersut peqqissinnikuupput, aammalu nuanneqaaq peqqissisunnguususi coronarnikut, massakkut coronartullu aamma ingerlapput. Soorlu uanga aamma aanaagama, anaanaagama, ernutannguama ilai aamma coronarput, aamma meeqqama ilaat. Taamaattumik aamma corona uagut aamma misigivarput. Taamaattumik pingaartorujussuuvoq coronarsimagaanni imaattoq, corona kanngunanngilaq, tassa ila oqallisigissavarput sooruna coronaqartoq, qanoq ililluta qaangersinnaavarput. Ilissi meerannguit peqatigalusi corona sakkortusinnaasarpoq ilaannut, ilaannut sakukinnerusinnaalluni. Taamaattumik peqqissereerluni atuariartoraanni taava ajuusaarnartartut saallugu aamma ilai qingasaartissimasut napparsimanerput pillugu. Taanna pissusissamisuunngilaq, tassa peqqutigalugu ila kikkulluunniit taama napparsimasinnaagamik coronamik, kimulluunniit kinaluunniit taanna nappaat tussinnaagami. Taamaammat ammasumik tamatta ikioqatigiilluta aammalu immitsinnut nersorluta tapersersorlutalu imaattoq pissaagut uani coronap ingerlanerani. Taamaattumik imaattoq ilissinnguit peqatigalusi apeqqutisi akiniarsarissavagut, akisinnaasagut akissavagut, akisinnaanngisagut kingusinnerusukkut akisinnaassavagut. Tikilluaritsi. Taamaallutali ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Aloha! Maaniippugut ullumikkut Kangillinnguup Atuarfiani meeqqat ilaat coronarsimammata qanoq coronarnertik atorsimaneraat paasiniarlugu apersuilaassaagut, isiginnaarluarisi. Hej, Sali. Hej. Illit coronarnikuuit? Coronarivit qanoq napparsimatigivit? Timigit kissarneqarsuarluni tamaat. Taava siniinnaavillunga ulloq ataaseq. Itilaartarlunga. Nuappunga, quersorpunga, niaqunngulaarluni. Naa. Kisimi niaqorlullungalu taava quersunnaavillunga. Malugisaqimmat. Naa, assorujuk. Naa. Napparsimanngililluunniit? Mikisuaraannarmik. Mikisuaraannarmik, soorlu sullutit taava? Nualaaginnarpugut taavalu naamasaqarpiarsinnaanagit. Kaa naamasaarullutit. Ima naamasaqarpiarsinnaajunnaarlutit. Massakkut naamasaqarsinnaavit? Kaa qujanarmi. Kammalaatigimmi paasigamikku coronalersimasutit qanoq oqarpat? Soorlu kammai tunillappara. Kaa. Kisianni aaqqeqqillusi. Iserami klassitsinni imaat kisianni soorlu soqutigerpasinnaalluni kisianni haajerput. Aa. Oh my God. Oh my God, OMG. Upperinngilaanga kisianni upperileriarlunga tupapput. Nå, ersilaarput tunillatissimanersut. Taava misissortillutit immaqa, haa? Ja. Naluara. Paasitinngivippit? Aa. Taava kisianni angerlarsimaffimmi ila mattusimasimassaatit. Mattusimaninni angajoqqaavi qanoq soorlu paarivaatsit? De var meget søde. Ilagiiginnarpugut tamatta coronaqatigiiginnarlugu. Aa. Ataataga nerisassanik tunniutittarpai. Soorlu imermik pajuttarluni taavalu nerisassat. Ineeriginiititaaginnavippunga taava nereqattaarlunga. Ilagiinnarpakka. Ilagalugit angerlarsimaqatigalugit. Ja. Taava mattusimanerup nalaani sulerisarpit, soorlu aneqqusaannginnat ilaa? iPad. iPad? Ja. Sullutit taava? Spilli. Spilli. Immaqa TikTok? Naa. Okay. Soorlu mobilerujuinnartarpunga. Innagaarsiniffimmi. Arlaatigut ersiummilaanngilaq soorlu coronarninni soorlu ajorteriasaarnissannut? Ersilaarpunga qialaarlungalu. Aa, sooruna? Nukaga aamma coronarami taava paasigatsigu coronartunga. Aa, qujanartumik ajortoqanngilaq. Naa, corona ersiginnginnakku. Ersiginngivillugu. Kaa. Taava soorlu mattusimareerlutit sivisuumik aneqqissinnaanngorakkit kammalaatit ilagisinnaanngoqqillugit. Qanoq misigisimavit? Nuannerpoq. Nuannerpoq ilageqqillugit. Soorlu neriartorluta aamma. Pikkunaalaarpoq suli kammaga coronarami taava. Kisianni aamma allakkammak ilagiinnarpakka. Isersimakataavileruttorlu. Torrak, qujanarujussuaq. Aap, meeqqat apersoreerpagut, qujanartumik ajunngitsunnguupput. Illilli isiginnaartutit arlaatigut coronamut tunngatillugu ernumaateqaruit, apeqqutissaqaruit. Tusaannga attavigisinnaavat. Tassungalu tunngatillugu paasisaqarnerusukkuit Tusaannga Facebookimi nittartagaa qupperneralu ujarsinnaavarsi. Akunneq naalluarisiuk, ajunngikkisi. Aap, taava massakkut apeqqutitigileratsigit imaat akiniassagamik una peeqqaalaassavara maskera. Apeqqutikippagut aperinnariaritsi. Ja, tassa Kirstine arfineq-marlunnik ukiulik coronaqarsimasoq aperivoq: Qanoq uku coronalertartut? Aap, tassa corona imaattoq nappaataavoq tunillaatiasuaraararsuaq, soorlu imaattoq timitsinnut pigaangami taava timerput aallartittarpoq timitta akiuussutaat, akiorniarlugu corona, taava tangajortarpugut, kakkilertalertarpugut, kissarneqalertarpugut, taava tangajornitsigut ilaannikkut ila isigisinnaanngisagut imaattut silaannakkoortut, imaat tangajornitsinnut siammakaattut. Tassa taakkua aamma allanut anorimik allatigullu ingerlaarlutik, imaat allamut aamma tussinnaasarput, allat aamma najuullugit imaluunniit attorlugit. Taava taamaalilluni aamma coronalertoqarsinnaasarpoq. Tassa taamaammat aamma oqarpugut Naalakkersuisuninngaanniit errortukulassaagut, ukoqassaagut, qanormi assiaquteqassaagut, inuit amerlasuut akornanniikkaangatta. Taava Miki arfinilinnik ukiulik ima aperisimavoq: Qanoq corona peertarami? Tassa corona peertarpoq timitta nammineq illersuutai, ila corona timitsinnut pippat taava illersuutatsigut aallartittarput corona sorsullugu, peertinniarlugu, nungutinniarlugu. Timitsinniittut taava taanna corona timitta illersuutaata ajugaaffigigunikku, taava corona nungussaaq. Taava taamaalilluta iluarsissaagut coronarunnaarluta. Yes, ila. Aputsiaq qulinik ukiulik ima aperisimavoq: Kammalaatiga testerteqattaarpoq. Anaanaga oqarpoq testertissanngitsunga. Qaqugu uanga testertissagama? Aap, tassa imaattoq coronalersimalluni ersiuteqaleraanni, tassa ila malunnarsippat coronaqalersimalluni soorlu niaqorlukujulluni, inuunilukujulluni, nererusuppallaarani, tangajoqattaarluni, quersulerluni imaattoq. Taamaaligaanni taava tassa aatsaat imaattoq testertissinnaapput. Taamaaligaanni aatsaat testertikkaanni takuneqarsinnaasarami coronalersimanerluni. Ja, taava aamma Miila aqqaneq-marlunnik ukiulik aperivoq: Mattusimaneq angerlarsimanerlu qanoq assigiinnginnamik? Tassa mattusimaneq isumaqarpoq nammineq coronarluni, nammineq napparsimalluni, mattusimaneq angerlarsimaffik qimaqqusaanagu aneqqusaanani ila napparsimagami taava iluarsilluni napparsimajunnaaruni aatsaat taava anisinnaanngussagami. Taava mattusimasuusarput imaattut ilaqutaasoq qanigisaasut namminneq coronanngikkaluarlutik kisianni coronamut, soorlu anaanaasoq ataataasorluunniit qatanngutaasoq coronartumik illoqateqartoq. Taakku ersiuteqanngikkaluarlutik imaattoq mattusimasuusarput. Kisianni taakkua tassa anisinnaapput, soorlu ila mianersorlutik, ersiuteqannginnamik, soorlu pisiniarsinnaapput, assiaquteqarlutik, inuit qanillinaveersaarlugit, tunillannartumik peqarsimassagunik tunillannaveersaarlugit allat. Yes. Taanna Jensi qulingiluanik ukiulik aperivoq: Sooruna napparsimallunga testi negativiusoq? Tassa ilaannikkut aamma napparsimagaluarluni testi negativiusinnaasarpoq. Tassa testit 100 procentiunnginnamik. Kisianni taamaattoqartarpoq ajoraluartumik. Kisianni ersiuteqaraanni soorlu ila coronamut ersiutit ilisarnaatit napparsimalluni, quersorluni, kissarneqavataarluni, manna anneralugu, puak anneralugu immaqa, makkua saanii, talikka niukka anneralugit, taava tassa imaattoq angerlarsimaannassaaq. Taava Inooraq aqqaneq-marlunnik ukiulik ima aperisimavoq: Sooruna uanga akiuussutissamik kapitittunga atuaqatigalu kapitinnani? Aap, tassa ila meerannguugami taava nammineq aalajangersinnaannginnamiuk kapitissanerluni imaluunniit kapitissannginnerluni, meerannguugami angajoqqaavisa oqartussaaffigigamikku, Taava angajoqqaavisa aalajangertussaagamikku kapitissanersoq imaluunniit kapitissannginnersoq. Tassa angajoqqaavit tassani oqartussaagamik angajoqqaavisa aalajangissavaat. Aap. Nivikka tallimanik ukiulik ima aperisimavoq: Aniinngikkaangama nuannaarunnaartarpunga, aneersinnaanngivippunga. Coronaruni, coronarluni napparsimalluni, tassa aneeqqusaanngillat, tassa angerlarsimassapput. Kisianni ersiuteqarunnaarluni napparsimajunnaaruni, anisinnaanngortarput soorlu ila, napparsimalluni, friskinngorluni, kissarneerulluni, kiaqarunnaarluni, taava ullut marluk qaangiunneranni aneersinnaasarpoq. Aneersinnaanngortarput. Uanga Mia Olsvigimik ateqarpunga, oqaloqatiginnittartutut tullu ilinniarnikuullunga. Apeqquteqarmat tassunga akilaassaanga. Paasinarpoq nuannarersuataarukku soorlu anisarlutit. Kammalaatitit ilagalugit silaannarissarlutit. Taava nuannaarunnaartaruit anisinnaanak. Nuannaartitsisartut uagutsinni assigiinngitsuusaramik. Taamaammat massakkuugallartoq soorlu nuannaarunnaarnarigukku assersuutigalugu immaqa kammalaatit sianerfigisinnaavat oqaluullugu taavalu soorlu ilagiilluni kisianni ilagiinngikkaluarluni kisianni mobilikkulluunniit telefonikkulluunniit ilagiilluni. Taava aamma anaanakkunnut oqartarsinnaavutit nuannaanngikkaangavit, taava anaanakkut immaqa nuannersanik aamma sammisaqaqatigisinnaavaatit. Yes. Taanna Jens Christian arfinilinnik ukiulik aperivoq: Aataaga coronarpoq. Toqussava? Tassa taanna imaattoq, imaaliinnarlugu akineqarsinnaanngitsoq. Apeqqutaagami ila aataavata timaa qanoq akiuussinnaatiginersoq coronamut. Amerlasuut qujanartumik anigortarpaat. Aamma iluaqutaasarput aataava kapitissimaguni akiuussutissamik taava imaassinnaavoq oqitsumik atoraa taavalu qaangerluaraa. Imaat amerlanerpaarpaarpaarpaat tassa iluarsisarput neriussaanga aataava aamma iluarsissasoq. Ernumaneri ilisarnartorujussuuvoq. Inerpassuit meerarpassuit aamma inersimasut ernumasarput soorlu utoqqaat napparsimaleraangata. Asasagummi ila napparsimagaangami ernumanarsisarami. Taamaammat nakorsat sapinngisartik tamaat ikiorniartarpaat utoqqaat. Taamaammat aamma immitsinnut paariniarsarivugut amerlavallaannginniassammata napparsimavimmilu sulisut piffissaqarluarniassammata napparsimasunut. Taamaammat neriuppunga aataa aaqqi peqqitsilluassasoq. Yes, aanalu Anders 13-inik ukiulik aperivoq: Angajoqqaakka coronarput aneqqusaanatillu. Nerisassat nunguppata qanoq iliussavugut? Ikiorneqarsinnaapput tassa imaattoq, nerisassaataarussimagunik imaluunniit arlaatigut ikiortariaqarunik amigaateqqalersimallutik. Taava qujanartumik imaat ikiuisartoqarpoq imaattoq, arlaatigut aamma Facebookimi nassaarineqarsinnaasut kisianni aamma ilaqartarput aamma ilaqutariit imaattoq, aningaasatigut akunnattoortut. Taakkua naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara, inunnik isumaginnittoqarfimmut kommunerisaminni sianerlutik ikiorneqarsinnaassasut. Taamaaliorsinnaassapput aamma sianerlutik. Periarfissat taanna aamma misilissinnaavaat. Ja, taanna arfineq-pingasunik ukiulik meeraq aperisimavoq: Coronaruma atuaqatigalu coronarpat pulaarsinnaavara? Tassa coronaraanni mattusimasussaapput. Ila taava imaat mattusimasussaagamik coronarlutik aneqqusaanatik. Taava ajoraluartumik tassa namminneq imminni mattusimasussaagamik anisinnaanngillat. Pulaarsinnaanngillat ornillutik. Kisianni soorlu aatsaannguaq Mia oqaatigigaa kammalaatinik ila immaqa Messengerikkut, TikTokikkut allakkulluunniit imminnut isigalutik oqaluussinnaapput telefonikkulluunniit. Iluarsigunik takussaqqaaramik. Taava maanna arfinilinnik ukiulik meeraq aperivoq: Coronaruma angajoqqaakkalu coronarnatik attoqqusaavaannga? Tassa angajoqqaatit assiaqutaqarlutik, tunillatsinnaveersaarlutik, attuumasinnaavaatsit, ilagisinnaavaatsit, errortukulallutik, ima spritikulallutik, mianersoqqissaarlutik, ilagisinnaavaat. Suu. Taava Melissa, 13-inik ukiulik isummersorpoq. Ima isummersorsimavoq. Soormi inuit ikioqatigiikkunik pisariaqartitsisunut pajuttarlutik, ilaa? Taama isummersorsimavoq. Ilaa, torrapajuk. Kalaallit uagut immitsinnut ikioqatigiilluartaratta. Ilai isumagisarpaat taassimagut taanna amigaatigaa taava pajupallallugu nuannaartillugit aamma mattusimasut coronartut. Taava aamma imminnut immaqa nalugaluartilluunniit takuneq ajorlutik ulluinnarni kammagiilersinnaapput immaqa aamma nuannariilerlutik ikioqatigiikkamik. Ja, aana aamma Miina qulingiluanik ukiulik aperivoq: Qaqugu coronarutissava? Tassa taanna oqaatigisinnaanngilarput nunarsuaq tamaat. Nunarsuaq tamaavik akersuuppugut, tamakkua nakorsat, ilisimatuut, corona peertinniarsaralugu, ajornaartinniarsaralugit coronartut. Kisianni taava timitta akiorsinnaanngorpagut, amerlanerpaarpaat akiorsinnaanngorpassuk, aappaatigullu aamma ila kapitilluta, akiuussutissamik kapoortilluta, tamavissuatta corona imaattoq saperunnaarutsigu isumaqarpunga corona qaangersinnaallugu, kisianni corona piivissinnaagunanngilarput. Kisianni imaattoq timitta akiorsinnaanngussavaa timerput imaattoq nukittoorsuanngorluni coronamik akiuussutissaqaleruni. Taanna kingulleq. Isummersorlunilu aamma aperivoq: Inuit sissuerluassuusi, coronarluni anisaqattaarnissaq nangeqattaarnarpa, napparsimaleqattaarnarpa? Isumaqataanarpoq, taanna imaattoq. Sissuissasugut tamatta. Immitsinnut paaraluta anaanakkut aamma paarissavaasi, immaqa eqqaasilaartarlusi aamma puigornalaartarami soorlu aneersimagaanni errortulaarluni. Taavalu qanormi assiaqutit atorfissaaneq atorlugit, taavalu qanillivallaarnaveersaarluni. Uanga taanna isumaqatigisorujuara sissuissasugut tamatta. Qaangiunniassammat, amerlavallaannginniassammatalu coronalertut. Taava virusi, una coronavirusi imaat. Tassami. Nuffasseqattaarluni nangeqattaartussaanngilaq imatut. Kisianni corona allanngoriartortarami. Taamaalillunilu allannguutaani ilaanni soorlu ilai marloriarlutik coronarsinnaapput pingasoriarlutilluunniit. Kisianni amerlanerpaat immaqa ataasiarlutik misigisarpaat. Ja. Aap, massakkullu ilanngutassiamik takusaqalaassaagut. Hej, ullumikkut Tusaannga-miippunga, siunnersuisumik apersuiartorlunga. Ilaginiarsinga. Maanigooq allaffeqartarput. Maani suliaqartoqarpoq massakkut. Hej. Hej. Apersorsinnaassuukkit ullumikkut? Aa, tikilluarit. Massakkut apersutaassuara siunnersuisoq. Okay, apeqqut siulleq, Tusaannga sunaavoq? Tusaannga oqaloqatiginnittarfiuvoq siunnersuisarfiullunilu. Meeqqat inuusuttullu suna pillugu sianertarpat? Tusaanngamut sianertut allallutilluunniit assigiinniajorput. Soorlu ukuusinnaasarput, oqaasinnguanissaminnik ajornakkusoortitsisut, asanninneq pillugu aliasuttut, qinngasaartinneqarnertik pillugu oqaasinnguerusullutik aliasuuteqartut, arlaannilluunniit sumilluunniit ernumagusuuteqartut siunnersoqqullutilluunniit. Corona ernumassutigigaanni Tusaanngamut aamma saaffiginnittoqarsinnaava? Aap, meeqqat inuusuttullu corona pillugu ernumagusuuteqarunik, siunnersorneqarusukkunik, paasisaqarusukkunilluunniit Tusaanngamut sianerlutilluunniit allassinnaapput. Oqaloqatigisarpagut siunnersorlugu. Aliasulluni Tusaanngamut sianeraanni susoqartarpa? Ilaaqiallutik meeqqat inuusuttullu sianertarput, aamma ajunngilaq. Tusaanngaminngaanniit tusarnaartarpagut oqaloqatigalugit tuppallersarlugit siunnersortarpagut. Tusaanngamut sianerluni allalluniluunniit akeqarpa? Tusaanngamut sianerluni allalluniluunniit akeqanngilaq. Qujanaq apersorsinnaagakkit. Qujanaq illillu. Tusaanngamut sianersinnaavusi 80 11 80-imut allallusiluunniit 1899-imut. Bye. Naggataatigut meeqqat inuusuttullu tamassi meerannguit, qujanarujussuaq, neriuppunga pissarsiaqarsimassasusi paasisaqalaarlusi, taavalu aamma coronartut peqqissilluakutsoorisi, qanoq qaangiilluarisi, aammalu imaat mianersorisi tamassi, imaattoq eqitaarusunnaraluaqaasi, angajoqqaat eqitaarinneri, ilaquttat eqitaarinneri tikissaqqaarpagut corona qaangiuppat. Erininaqaaq qaangiunnissaa, taamaammat qaangiunnissaata tungaanut mianersoqqissaassaagut tamatta, qanillinaveersaarlugit allat qanigisagut kisiisa ilaginerullugit allanik ilalersorpallaarata, taamaalilluta aamma coronap allamut tunillatsinnginnissamut aamma ikiuutaassagatta tamatta aamma ilissiaqqat. Taamaattumik qujanaq apeqqutissinnut soqutiginartunut aammalu ima peqataanissinnut immissinnut paarilluakutsoorisi, meerannguit inuusuttullu tamassi immitsinnut tamatta paarigisaq. Qujanaq. Ja, uangattaaq qujalaarusuppunga. Apeqqutisi meeraqatissinnut iluaqutaarujussuassasoq takorloorsinnaavara, qujanaq apeqquteqarassi. Aamma erngumaneq corona nalaani nalinginnaasorujussuuvoq. Kisianni aamma pingaaruteqarpoq ernumagaanni, ersigaanni, arlaatigulluunniit annilaangassuteqaraanni corona pillugu. Anaanamut, ataatamut, immaqaluunniit ilinniartitsisumut, paarsisumut oqarsinnaanissaq inersimasumut. Taakkulu akisinnaavallaanngippata misigisimanngikkuillu soorlu taakkunani eqqissiallallutik imaluunniit annilaangajunnaajallallutik. Aamma imaattoq. Tusaanngamut meeqqat 18-it inorlugit ukiullit. Tusaanngamut sianersinnaapput coronamut erngumanertik oqaatigalugu imaluunniit ersinertik. Taava tassani sulipput oqaloqatiginnittartut pikkorissut meeqqanillu oqaloqatiginnillaqqissut. Ammasarpoq 10 iluaniit unnukkut 10 tungaanut. Akeqanngilaq sianerneq aamma SMS-erneq akeqanngilaq. Qujanarlu ullumikkut paarilluassaasi. Corona qaangiukkumaarpoq. Meeqqat, bye. Ajunngissuusi. Bye. Ja. Bye. Meeraqatikka peqqississuarisi.